jalo ka ke ile ka tshopijana ka diphaposing tsa bona ka gaso ka kwano re na le khalala ya rona ya letsatsi e leng ntate Ditaba Kotelo kapo ena Mmakhubedu ha go dumedise ntate Ditaba. Dumela mme. O fetse wa ke teng ka nnete. E ka ba o ka dumedisa mohi wa Dilaphalapha TV hohle mashebeletseng a le hona teng. Mohi wa Dilaphalapha TV ke a o dumedisa mantsi buengana. Ke a leboha ntate. Ha re tswela pele ka ditaba tsa rona he e ka ba Mmakhubedu kapo ena ntate Ditaba Kotelo ke mang wa ho kae hona ya tummeng ka eng? Mmakhubedu ke mofumadi wa Soel. Ya khopo hona wa isale ya senampelo entle ya sa hlompheng le khwele ka Sesotho se nepaetseng la mosadi le kako. Jwale Ditaba Kotelo ke nna ke moga wa bobedi lapeng la bana ba bahlano ba mofu ntate Modise Kotelo le mme Mamahale Kotelo. Mme ke hlaetse strekeng sa Kuting ka re ho sebaka sa Tshitsong. Ke hlaetse mo ka holela teng. Ma ha re tswela pele ka potso ya rona ke ile ka rena Mmakhubedu o tsebahala ka eng? Mmakhubedu o tsebahala ka ha ke tsebe rona ke Mmakhubedu ditaba empa he Mmakhubedu o tsebahala ka dibopeo tsena tse ke seng ke di hlalositse. Me ditaba yena o tsebahala ka hore ke Mmakhubedu. No. Ya ferekanya. Ya ferekanya empa he ha go tswela pele e ka ba talenta ye ya hao e qadile neng? Hona o ile wa hlokomela jwang kapa wa hlokomela neng hore o na le talenta ye ya hao ya ho ba seqabodi? Talenta ena ke qadile ho elellwa ha ke le tertiary mo ka mehla o tla fumana hore ke tla be ke nkile di microphone ho entswe sound mono le ke ntse ke bua ka microphone kana ko eno ne ke hasa bolo. Empa ke hasa ka tsela e qabolang ka hare jole ka qala ho hlokomela hore nako ena ka mehla ha ke bua hona le ntho eno ya hore karabo ya batho ba pela ka ke ditshego. Jole taba eno e laetsa hore ke qala ho hlokomela ho tloha mono hore hona le tlhasinyana eno ya bokabodi ho tloha ka yona nako eno. Ha re bue ka Mmakhubedu o motho wa monna ka sebopeo o motho wa monna ka bowena empa he wa kgetha hore o be Mmakhubedu o be monna a actang ile mosadi wa seqabodi o ile wa ena hana bang talenta ye ya hore a nna ke tlo iketsa mosadi le hona wa lekhwele a tellang jang? Ai kana ko eno ne ke ile ka etsa ntwe kang audition ha ba nka itse jwalo ho batho ba neng ba le haufinyane ka nako eno ha ke ne ke qala ho etsa nthwena ka 2014. Ebe ha ka morao bokanya batho bana ke batla ho fumana character ena ya mmena ho batho ba neng ba le teng bo mme ba o kileng ka kgetha hore ebe bona bo Mmakhubedu ha ba ka ba fihla hantle mo ke neng ke hloka teng. Go bone ha o batla ntho fela jwale batho ba o batlang ho ba o etsetse nthwena ba sa fihle nthong ena ba e batlang re teletse ke re athe e ka nka iketsetsa ka ona motsotso ha ke ntse ke etsa di illustration ho batho bana ba neng ba le teng hona ke batla ba etseng ke qeteletse se bile ke etsa ka bona letsatsing le leng ha ke qala ho hlahisa sebopeo sena sa mme ke ne ke hlahe ke le jwalo ba bile ba santsebe ke ikgakantse ba maketse ba qala ho bona mme ino ya fihlang a bona a phuthuluile ha kana le confident empa e le hore o ka ga batho bao a sa ba tsebeng ba ile ba qala ho hlokomela mono le nna ka qala ho itemo hore a nka kgona ho etsa ha ile mona e le hore batho bana ihle ba mpona ke le mme ke le ka uka ke thabile haholo ke bona hore ke pasitse nthoneng ke e batla ha tshwalo ke hopola hore ha ke qala ho bona ke ne ke o bona ho ana amarandang a di Facebook kapo hona televisioneng o le mosadi ke bona mosadi ya menoto ena na ke mang hantle ke elelletse ka morana go ha ke se ke o bona ho marandang ana di Facebook ho thu o fumana award kae o hlaisitswe setshwantsho sa hao mo le monna ke ga a ka nnete na ditaba tse di je empa he a se mo taba gona ile hona teng ha re tswela pele he e ka ba o sebeditse le bo man talenting e ya hao qalong ke tshebeleditse ke le mong le batho ba ke neng ke sebetsa le bona ile bona cast ka ga ditaba tsena empa he hana go ntse
motho o ntse o qala o hlaella o qeteletse o kopana le batho dikgalala tse kang yena di laphalapha ka boyena. It was an honor ha ke ne ke qala ho mmona ke jwetsa le batho ke kopane le ke mmone re ne re le mmoho mosebetsing mona kae so ha sentse ya ba he ke kopana le ba bang bo mphato ba dumelang hore ba tsebahala ka rana ka mona sentse re tsela pele ka mosebetsi. Ho fihla mona mo leng teng ga tseba hore re qala sekolong pele jwalo ka ha o batla ho kgothatsa batho ba o shebelang hodimo mane ba tlameha ho tseba hore re qala sekolong pele. O na le ditaba tsa hao tseo di hopalang tsa hao le sekolong sa mathomo ka mpotsa tsa primary a se tseo ke ratang ho di bua ho hang emotional a se tseo batlang ho di bua ho hang leeto le boima haholo ke a kgola kore nna ona jwale se ke le monateng hampe wa bophelo ha ke sa batla ho boela mane mo ke tsang tshela e le hore ha ke so fihle mo ke batlang ho fela jwale ho tloha mola mo ke kadileng teng primary ho tla mo tse ka nnete ke utlwa e le bophelo bo ke utlwang bo le monate haholo bona bo ke bo phelang ha ke bo bapisa. Di-challenge tse o kopanang le tsona ka ho ba mmakgubedu ebile o le teachera kapo ha ba ke ba o hlokomele hore hela ke mmakgubedu yane se a kwatela ke yena mmakgubedu. Ke hopela motswadi e mong a hlile a bona la e ka hana tshepo ho nna hore na wena o fela o ruta bana ba bona kapo jwale o dula o ba tshehisa le tsheha kaofela jwale ke ra ho ntsona le botho ba ka ho ntsona le ditaba ka hara character. So ha ke le mosebetsing wa teacher ke sebetsa ka boitelo ke a tseba hore ke tlameha ho betla bokamoso jwalo tjhe ka nnete ho ntsona le di-challenge tseno tsa hore ka nako ngwana o tla bo batla hore a utlwisise ntho e buang yena ba batla boswaswi le ka nako ya mosebetsi ke go tseba bana ba sekolo ba jwang ha o la ka swaswa ba se ba batla e be lolololo. Fumahadi wa hao o e sheba bang talenta ye ya hao ya hore ha baneneng o tlabe o tswile o bile mmakgubedu o na le batshetsi ke nnete ha o le public figure ka ha rona Lesotho o ba le diqholotso jwe ke atla ho utlwa hore na diqholotso tseo o kgona ho tshehetsa ho tsona kapo o di thagela jwang. Ka lehlonolo ka nnete o ntshetse ebile ha qala ho ntsebile ke sentse ke le makgubedu ebile ka lehlonolo re kopanetse mosebetsi ona wa ba MC le a sa tsebe kana ko ona una tseba mme makgubedu a sa tsebe hore mme makgubedu bile ke ntate o ona tseba ele mme ke hopela ntse ka bolang re bile re le backstage re dutse re ne re le di MC tse tharo ha re dutse mono ka nako ya phomolo ebe unza itukisa ka una tenne bodysuit so a itukisa fela ka kutlwisiso ya gore le nna ke mme ha se o go mo jena ke ntate ya sa tsebo ka ra sena se wa se bonang hona le ntate ka bo khutshanyane fela ke kgona ha wa ga bapotso ya hao ihlile ke mme a ntshetsang haholo na ke ditaba tse monate ka nena ha re tswela pele e ka ba o batla ho iphumana o le kae re ka kgedile mo tse 5 kapo tse 10 tse tlang ka talente ye ya hao ya ho ba mmakgubedu ke ihlile ke batla e hole ha ke na di boundary ka yona ye hohle mo di boundary di fella ke batla hona le mo di fella hona le mo di fella because ke tsa ha ke di batle ke batla ho utlwa hore na ke shebe ho ana marandang a di Facebook hona le abuti kapo nkare ke moshemane e mong e ke bone hore o batla ho ba mmakgubedu jwe ke atla ho bona hore ho utlwa hore na kapo o bolelle mmohi wa Dilaphalapha TV hore na ho batho ba batlang ho iphumana ba tshwana le wena ka moso kapo ba batlang ho sebetsa ka thata hore ba tshwane le wena o tla hlokomela ke hlokomele hore o inspire batho ba bangata haholo ka hona ke batla o eletse mmohi wa Dilaphalapha TV hore na ba ka tsamaha ditseleng tse jwang empa he pele re ka kena potsong eo ke di feng diqholotso tse o tobana le tsona ka ho ba public figure kapo ho ba seqabodi ka hara naha ya Lesotho. Bothata ke bone ba hona jwale ke tlabe ke batla ho ba ditaba ke tswa ke le nna so wa kopana le difene tsa hao ba o isa ka hara character yane le mo ka nako eno ha o ka ga yona
so ka nako eno o tla tshwanela hore o attende motho ya inwe ya bontshang le fene ya hao kapa molatedi wa hao ka thabo le ha ile hore ka nako eno o tla bo le mabakeng a ka thoko ho ano a ditaba tsa mmakhubedu hobane le ha o sheba di-personality tsa rona di fapane haholo ke motho ya dihlong ya shae ya sabile haholo jwale mmakhubedu wa bua motho ya motho yena o kotsi haholo ha re kene potsonyane ya rona ya hore na motho a batlang ho tshwana le wena ka moso kapo ya batlang ho iphumana a tshwana le wena ka moso e ka ba o ka mo kgothalletsa hore a etse jwanna ke kgola ntwa bohlokwa eo nka e jwetsa motho ya lakatsang ho iphumana le ka ga industry ena ke hore a le ke ho fumana ho iphumana between dijepe tsa rona hona ke teng hona le dilaphalapha hona le mang in between mon ke teng mo re batlang ho bona di stars di ntseng tšhatseng di hola gore re se ra sella thebe hodima engwe dilaphalapha la ka ntsetsa ntho e monate mona e waneng a re hore universe e be hantle e tshwanela e be le di stars ngata mme ha di tshwane because kutlwisiso ya ka gore ha motho e ba mmakhubedu santse le teng le yena o batla ho ba mmakhubedu o tlo a gola concentration ya batho ke ha o tshobalo ke hopola hore hona le ausi mong ana kena sekolo se seng se phahameng a re ha baneng o batla ho ba mmeke o batla ho etsa dintho tse tswang ke mmeke jwe ke mo hlalosetsa hore ha o etsa valo jwale o tlo ga gwanya hobane batho ba se batlo e tlo ba di mmeke tse ngata ha ba tlo tseba hore na mmana le ditšhefa ke mang ha ba tlo tseba hore na wena o mang le ha ebe o batla ho tshwana le nna empa he ha re etse ntho e nngwe le ha ebe re tshetsa mmino wa famo ha re etse ntho nngwe e fapaneng ke a leboa ha re phethela ditaba tsa rona he o public figure ka gana ha le Sotho wow batho ke batla o bolelle mmuhi wa Dilaphalapha TV hore na e ka ba ke efeng kholotso ke efeng ntho e bohloko e motshehetsi wa hao a kileng a o etsa yona motshehetsi ba mmalwanyana e mongwe na kene inbox ya ka ntjitsa hore nje ke kgawane le ho bua ka mosadi wa hae ka nnete a ntshosa hona wa isa le ya bontsha hore he mosadi ya ka o mo tlohele ho handung tsena tsa hao ke a bona ha ke re kana go ha re gona di comedian e ka re ba prophet e ka tloela ha le bo kana mo le tletse holo ha motho yo mongwe ha ke etsa comedy ya ka ga nthe ke o tobile sa tsebe o mana hore he motho ene ka go balolla nna mona sa mo le kana motho seta ole motho a ntsetsa ine ntso se ampe ntho eno go hlokomele le lemela ha o bua ke motho a kutsi hampe o kwele mosadi ya ka go handa lentsa ha o go kgethena o ka bua ka o go kgethena o ka bua ka